Mga pag-uurang namatayan kanakaging aldaw pig-aprobitsaran kan mga paraoma sa Kanaaman Camarines Sur tanganing maghawan sa uma asin makatanom. Nabiso kan Department of Agriculture Bicol sa mga paraoma sa mga namamatayang pag-uran sa ibong kan deklarasyon kan El Nino. Aramon ta sa pagtutok live ni Chris Novello. Chris. Jesse, labian pasasalamat kan mga paraoma sa ibinulo sa tubig uran darakan na habagat asin man pigbabantayang maraot ng panahon in hulita nagresulta subot ini na matubigan ang sa indang mga umahan asin man makapagtanom. Inabutan kan news team an magtugan na sina Samuel asin Angelo kan Kanaaman Camarines Sur. Nasibot sa indang kabang ektaryang paruyan, day subot sinda nakapagtanom kan mga nakaaging aldaw. Huli sa kakulangan sa tubig kun kaya, tulos sindang inaprobitsaran ang pag-uuran darakan habagat asin low pressure area para makapagtanom. Iniman subuot ang tamang panahon para hawanan ang gilid kan mga uma. Huli sa mga duot na posibleng makaapekto sa indang pananom. Kanto sakto pag-uran na tubigan si umamit na nagbabatak na nakaagi ay marirengon yan ta natubigan na dahil na kami ang papatubig. Takula po tabang ang tubig uran ta nakapalumoy po sa daga. Mas madali na pong gabuton o gabiyo ng mga duot. Pigiin kami narman kan DA Bicol ang iba pang mga paraoma na pangarugan ng ginibo ng Angelo asinman Samuel. Dakulang tabang subot ini sa mga paraoma lalo pang piglalooman ng pagkaalang kanibang umahan huli sa El Nino. Para makapag-ani agad, kailangan talaga na samantalahin itong mga pag-ulan-ulan na ito, makapagtanim agad tayo. Inabisuhan man kainian mga paraoma na magparehistro sa Philippine Crop Insurance Corporation o PCIC. Ngani may makuang kompensasyon in kaso madanyaran kan pag-uuran asin El Nino ang sa indang mga pananom. Jesse, ang mga paraomang nagtanom ngunya na Hulyo makakaani subot ngunya na bula na maabot na Nobyembre kung kaya laom kan mga paraoma na dayman sinda maapektuhan kaining pigpalalaoman niya tong epekto ka na El Nino. Jesse. Alright, Josh Mabalos, Chris.